ne može me niko niti ići jer ići, niti išta me zaustaviti. Ne, ne, ajde ovako ćemo da se dogovorimo, evo, u petak. Ma ne mogu do petka, čekaj. U petak, ne, slušaj me. Ma ne mogu, čekaj, uf, spišava mi se. A, uglavnom, ne mogu, nemoj meni ništa dobiti govoriti, za mene nema promjene, ja ne mogu čekati petak, meni je petak daleko, ne dam. Ma ne, seri, ustaću, sad ću te nalupom šamare, bre. Nemoj mi munite, Zorica, više prijetit će. Zašto te nalupom šamare? Nemoj me lupa šamara, ne stvarno ti kažem, idem danas u 3:30, tako oko te... Ideš pičku materinu. Ma, ma nećeš. Ma hoću. E, ja ti kažem da ti nećeš, ma, ja da ne šmrdneš nije. Ajde, ne može me tu niko spriječiti jer ja znam da idem to posao.